Aku batuk nih. Aku mau telepon dokter dulu ah. Halo Bu Dokter, aku lagi batuk nih. Bu Dokter kesini dong. Oke, ayo lah itu ya. Sini Ra. Sini. Bu Dokter, aku batuk nih Bu Dokter. Aku diperiksa dong sama ini Bu Dokter. Oke. Udah. Udah, aku dikasih obat dong Bu Dokter. Oke.